ครับสาขาที่2นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ต้องถือว่ายอดนิยมเลยดีกว่าสำหรับในประเทศไทยนะครับเป็นสาขาเกี่ยวกับทันตกรรมจัดฟันนั่นเองหรือว่า Orthodontics นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับค่ะ Hello and welcome to the Department of Orthodontics, Faculty of Dentistry, Chulalongkorn University. Here at the Department of Orthodontics, we provide treatments for patients with abnormality such as clogging, spacing, protrusion, malocclusion, and protruded mandible. Before the patients receive any treatments, the patients will undergo history-taking and clinical examination process, which will be done by the postgraduate dental students currently studying in the Orthodontics program. After these processes, all the patient's information will be analyzed in order to create a suitable treatment plan under the supervision of dental professors. Once the treatment options are decided, this information will be discussed with the patients to finalize a plan. In this process, the patient can ask the dentist any questions. After the patients agree, the dentist will be then arrange a visit to begin the treatment. In circumstances the patient require other treatments before the orthodontics treatment, the dentist will advise the patients to receive those treatments at the other departments first. When the patient's oral status is ready, the dentist will then start the orthodontic treatment following the discussed plan. For patients who are interested to receive an orthodontic treatment, please contact the following phone number below or contact us at the department. As for anyone who are interested in our course, there are two different courses in our department. First is a high graduated program, which is a 3-year course. The other is CUTMDU Joint Degree PhD program in Orthodontics, which is a 5-year course. Both are international programs which include clinical training and research. The difference between these two programs is that in the second years of the 5-year PhD course, students will instead conduct their research at Tokyo Medical and Dental University in Japan. Also, they will be under the supervision by professors from both universities in Thailand and Japan. After they have fulfilled all requirements, students will receive a degree of Doctor of Philosophy. From the 3rd to the 5th year, students will start the same clinical training as a 3rd-year course student. Students will be encouraged to discuss and treat the patients based on scientific evidence. Throughout the course, students' knowledge and practical skills will be assessed by using a variety of approaches, including written and oral exam, report, case presentations, OSCE, and skill test. At Chulalongkorn University, we encourage our students to constantly update their knowledge through several learning methods. We provide a wide range of high technology and updated equipment and facilities to support our student education. "3D intraoral scanner and 3D printer will be introduced to students along the necessary software, preparing them for a new era of orthodontic workflow. And during the COVID-19 pandemic situation, online learning platforms such as Zoom will be provided. Across the length of studies, not only the students will achieve inside didactic knowledge in basic and clinical science by various lectures and seminars, they will also gain an expertise in conducting research and competency in clinical work. These processes will be provided by the experienced instructors with a doctoral or an equivalent degree to prepare them for their future academic careers and leadership in the orthodontics profession. Apart from the academic side, our department not only uses an advisory system to monitor student progress and performance, we also assist students with difficult issues and problems.
We welcome any prospective students who are interested in both of our programs. If you require any further information, please contact us at email below. เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์อ้อก็หรูหราสมชื่อทันตกรรมจัดฟันค่ะครับก็มีหลากหลายหลักสูตรพอสมควรเลยเนาะของทันตกรรมจัดฟันนั่นเองแล้วก็มีหลักสูตรจอยโปรแกรมด้วยเราก็เลยเดี๋ยววันนี้เรียนเชิญอาจารย์ที่มาอยู่กับเราแล้วกันนะคะวันนี้มีอาจารย์จากภาควิชาจัดฟันมาด้วยค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์พิมพ์สิริสวัสดีค่ะค่ะโอเคก็เมื่อกี้ที่แนะนำหลักสูตรไปอะค่ะของภาควิชาเราจะมีหลักสูตรอยู่2โปรแกรมนะคะปัจจุบันก็คือ Higher Grad แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งก็จะเป็น PhD นะคะสำหรับ Higher Grad เนี่ยกำลังเปิดรับสมัครอยู่เลยนะคะท่านใดสนใจก็สามารถเปิดเพจของภาควิชาหรือว่าเว็บไซต์ของคณะได้เลยค่ะอีกไม่นานก็จะใกล้หมดเขตรับสมัครแล้วนะคะส่วนของPhD อะค่ะจะเป็นหลักสูตร5ปีนะคะซึ่งของปีการศึกษาถัดไปเนี่ยมีแผนการว่าจะเปิดรับสมัครในช่วงประมาณต้นปีหน้านะคะก็ยังไงขอให้ติดตามข่าวสารกันค่ะทางเพจของภาควิชาหรือว่าทางเว็บไซต์ของคณะก็ได้ค่ะได้ครับขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะก็เสียจูนไปที่เว็บไซต์ของทางภาควิชานะคะใช่ครับผม